Бур ӝытэн! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Школа понна нюръяськон. Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын улӥсьёс кӧня ке ар ӵоже ни дышетсконнизэс укмыс аръем кельтонлэсь утьыны тыршо. Бадӟым удмурт диктантэн гожтэтъёс эскерисько. Туннэ нуналлы тодмо ини, пӧлазы вань 100 балл люкам мурт но. Ар талэсь азьло ыштӥмы элькунысь дано артистэз, таланто крезьгурчиез но аранжировщикез Иван Григорьевлэн семьяеныз пумиськылӥз Вероника Ваулина. Туннэ Набережной Челны карын ожгар промышленной комиссилэн кенешонэз ортчиз. Соин кивалтӥз вице-премьер Дмитрий Рогозин. Кенешонэ пыриськиз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Россиысь ожгар тӥрлык поттӥсьёс удысэ выль сӧзнэт пыӵатон сярысь вераськизы. Вылӥ дунне сётэмын вал «Куполлэн» ужамезлы но Воткинскысь машзаводлы. Но верамын вал, оборонной предприятиос выльдэмез кулэ каро. Ужано продукцилэн ӟечлыкез бордын. Нимысьтыз саклык висъяно ӧнерчиослы. Дмитрий Рогозин вераз, пыӵал тӥрлык поттонъя кластер кылдытон бордын рос-прос тыршоно. Со сяна, кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез пусйиз, Россиын матысь интыяськем кунъёсысь производствоез дорамы поттоно. Транспортъя но сюрес возёсъя министерство эскероз берло ньыль ар ӵоже выльдэм сюресъёсты. Тырмымтэос шараяськизы ке, подрядчикъёс соосты палэнтыны кулэ луозы. Со сярысь вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Софья Широбокова. Депутат пусйиз, Ижкарын гинэ берло куинь ар ӵоже куинь пӧртэм бюджетъёсысь коньдон висъямын. Федерациысь гинэ 3 миллиард уксё вуэмын, нош со сюресъёс вылын уг шӧдӥськы. Тодады вайытом, бюджетэ воштонъёслы луыса, сюрес фондэ висъяно коньдон миллиард 146 миллион манетлы йылӥз. Со пӧлысь 695 миллионэз кутӥськоз гурт сюресъёсты выльдыны-лэсьтыны. Школа понна нюръяськон. Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын улӥсьёс кӧня ке ар ӵоже ни дышетсконнизэс укмыс аръем кельтонлэсь утьыны тыршо. Дышетскисьёс туж ӧжыт, югдур ӧз воштӥськы ке, школаын покчи классъёсты гинэ кельтыны быгатозы. Но сыӵе воштӥськонъёс гуртэз быдтонлы нырысетӥ бадӟым вамыш, верало сальяос. Татьяна Атяева дышетске 11-тӥ классын. Огназ. Огъёзъёсыз ваньзы кошкизы. Гужем малпа вузэ пырыны. Гурт школаез нош дышетскыны но, кун экзаменъёслы но дасяськыны лякытгес. Нош 10-тӥ но 11-тӥ классъёсты мукет гуртэ выжтысалзы ке, школае ӧй ни кыльысал, шуэ. Мон ӧй ветлысал. Ну, не знаю, мыным кызьы та отын выльысь ваньмызлы дышыны кулэ ай, со секыт. Лично мон ӧй мынысал. Салья школалэсь инлыксэ воштон сярысь вераськонъёс кема кыстӥсько ни. Дышетӥсьёс пиналъёсын но кенешизы. Ваньзы сямен мукет гуртысь школае ветлыны пумит луо. Укмыс классэз йылпумъяса кошкыны мылкыдзэс верало. Ми вераським нылпиосын, что если, соос асьсэос сразу шуизы, что если школамес опять каризы ке, вообще луиз ке ситуация, что 10-й и 11-й классъёс мынозы мукет школае дышетскыны. Кошком, шуо, ваньзэ городэ, татын уже дышетскыны ни малпалом, даже 10-й классысь нылъёс уже уг ни малпало быдтыны 11 классэз. Туэ школаез одӥг пинал йылпумъя ке, вуоно аре кыкез. Дышетонъя министерстволэн лыдъямезъя, куинь адями понна школаез шоръёзо кельтыны уг яра. Та школа раз 65 дышетскисез бере туннэ, о ведь, тоже малпаськиськом, чакласьком, туннэ конкретно вераны шуг али, малы ке шуоно, сое весь ваньзэ пыр-поч эскероно. Ӟуч сямен вераса, тани Министерство образования по документам все риски шуэмын. Риски, о ведь. А риски со и подвоз но, ваньмыз со мараёс но, о ведь. Сое тоже али чакласьком. Улӥсьёс но воштӥськонъёслы чутрак пумит. Школа гуртлэн шор сюлмыз. Татын удмуртлык вордске но будэ, шуо гуртоос. Нош укмыс аръем яке воксё начальной гинэ кылиз ке, калыкез но шӧдскымон кулэсмоз, удмурт кыл но гуртын быроз. Ӝутӥм вал вопрос, о ведь, калык единогласно проголосовать кариз против, пумит луиз со ворсан та школаез. Та школаез. Та школаын тани мон хоть мар шуэ но, мон ӟуч пи, ӟуч адями, татчы любой адями лыктэ ке, ӟучез-а, порез-а, удмурт луэ. Вуж Сальяын улӥсьёслэн школазы понна нюръяськонын вормыны луонлыкъёссы трос ӧвӧл, но гуртоос сётскыны уг ик малпало. Министерствоослэн но элькунлэн кивалтӥсьёсызлы дурбасьтон курыса гожтэтъёс дасямын ини. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пиналъёсты кудӟытӥсь дуннее кыскемзы понна кыл кутытэмын но штраф тырытэмын 40 быдэ вуэмъёс. Пусйыны кулэ, ньылез соос пӧлысь нылпиослэн анай-атайёссы. Штраф тыризы 80 вуз карисьёс но. Соос пиналъёслы арессэс тодыны тыршытэк курытсэ вузазы. Тодады вайытом, талай таиз арысен быдэ вуымтэ пиналъёслы кудӟытӥсь юонъёс вузамзы яке курытсэ ӵектэмзы понна штрафъёс йылэмын. Анай-атайёс, кылсярысь, табере 5000 манетозь штраф тыроно. Сарапулын бадӟым банда ӝегатэмын. 20 мурт кык ар ӵоже татысь калыкез кышкатыса улӥз. Машина. Серёга, с твоей стороны машину, первую дверь открывай. Тазьы ӝегатӥзы Сарапулысь катрадлыкез тӥясь муртъёсты. 12-тӥ арын пытсэт сьӧрысь мозмытэм воргорон ог вакытэ кӧня ке группаос кылдытӥз. Одӥгъёсыз калыклэсь кужмысь коньдонзэ поттӥзы, мукетъёсыз лушкаськизы, куинетӥосыз нылъёсты мугорзэс вузаны кыскизы, ньылетӥосыз кредитъёсын герӟаськем ужъёсты нуизы. Оглом полицейскойёс 61 кат тӥян учыр шараязы. Уголовной кыл кутон улэ кыскемын 20 мурт, али та уж судэ келямын. Шаерамы Вормон нуналлы дасяськон кутскемын ни. Праздникез дасясьёс солэсь радлыксэ шараязы. Парадын огазе вамыштозы пӧртэм ожгар кужымъёсысь ожгарчиос. Валтӥсь радъёсын луозы ветеранъёс. Пӧлазы луыны кулэ вал Пичи Пурга черкогуртысь Александра Кузнецова. Ижкаре вуыны кужымез уз ни тырмы, шуэ ветеран. Солы туэ 95 арес тырмиз, но ёрос ужрадэ одно ик вуттӥськоз. Забыла, не знаю где. Где-то тут, что ли. Александра Кузнецова егит вакытъёсысьтыз туспуктэмъёссэ утча. Кемалась ӧз ни поттылы вашкала фотографиосты. Уго соос тодэ ваёнъёсты бугырто, мӧзмыт мылкыд ваё, синкылиез потто. Войнаын ӵош ожмаськем эшъёсыз но кемалась улонысь кошкизы ни. Нош азьвыл война бере ӵем пумиськыло вал. 1942-тӥ ар. 24 аресаз егит нылашез войнае басьто. Александра Кузнецова валаса но ӧз вутты. Сое поездэ пуктӥзы, уйпала келязы. Мынкымы тоже под бомбёжку сюримы и вылезать карымы. Ӧжыт подождать карим, бомбить каро кыӵе ке станциын, не знаю. Сэре ӧжыт марым карим, обратно дальше кошким и до Мурманска, Кандалакше вуим. Мурманске вуэм беразы ик кузь йырсизэ вандӥзы, присяга сётӥзы. Кутскиз дышетскон. Александра Александровна бадӟым ож вакытэ приборъёс сьӧрын пукиз. Разведчикъёс тушмонъёслэсь инмысь самолётъёссэс адӟо, нош егит нылъёс нимысьтыз приборъёсын эскеро, кыӵе ӝуждалаын, кыӵе радиусын тушмон. Бӧрысь верало: цель вань, ӧбоно. Ветлӥмы бусые дышетскыны. Кезьыт, кырӟаны косо, бизьыны косо, а 40 градусов вал морозы. Ой, куда деться, коть бӧрд, коть. Дышись, изучать карком. А сюдӥзы немырно, вот та быдӟа нянь сёто 200 грамм. Бадӟым ож вакытысь тодэ ваёнъёсыз та медальёс но. Ми тодӥм ини 8 мая старшина лыктӥз землянкамы. Девочки, девочки, шуэ, война кончилась. Капитуляция, шуо со. А чё такое, шуиськом, война-то кончилась. И давай обниматься, а о, кыӵе шумпотэ. Александра Кузнецовалы туннэ 95 арес ни. Мон егит на, серекъяса шуэ ожысь ветеран. Аслыз шутэтскыны дыр уг сёты. Сяськаос будэтэ, пудооссэ учке, улонлэсь бере уг кыльы, вань иворъёсты тодыны тырше. Газетэз уг келяськы мон. А пичизэ кутӥ, мае кылы. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Айкай» театрлы тау карон кылъёс элькун кивалтӥсьлэсь. Сочиын ортчем олимпиадае пыриськемзы понна Александр Соловьёв коллективлы тау карон но коньдон сертификат кузьмаз. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз: олимпи шудонъёсы радъясь комитетлэн кивалтӥсез Дмитрий Чернышенко вылӥ дунъяз театрлэсь быгатонлыкъёссэ, удмурт калыклэсь лулчеберетсэ, кырӟанъёссэ, эктонъёссэ, крезьгур инструментъёссэ, калык костюмъёссэ утемзэ. Александр Соловьёв ватсаз на: тӥледлы луыса сюлэмъёсын данъяськон мылкыд пуроме. Ӵуказе Удмурт кун филармонилэн залаз Иван Григорьевыхез буре ваён ӝыт ортчоз. Ар талэсь азьло шаермы ыштӥз элькунысь дано артистэз, усто кырӟасез, таланто крезьгурчиез но аранжировщикез. Кошкем адями сярысь веран кылъёс котьку но шуген шедё, дыр ортчыса но синкылиосын сурасько. Вероника Ваулина пумиськылӥз артистлэн семьяеныз но эшъёсыныз. Но от Ижевска до Парижа 5000 вёрст, как ни крути. Та архивысь съёмкаос. Иван Григорьевых та кырӟанэз яратоно нылкышноезлы, кузпалэзлы сӥзиз. Яратӥсько шуса каждый нунал верало. Котькуд нунал. Мынам нимы ик ӧй вал, весь котёнок вал. Бӧрысь но вань кырӟанъёсыз кузпалызлы, пиосыз вордӥськем бере, соослы но кузьмамын вал. Чар-чар кесьыса, усьты, пие, синъёстэ. сыӵе мелодичноесь вал, сыӵе прям удмурт сямо кырӟанъёсыз вал солэн, удмурт сямо. И куке со «Атайлэн ӵукна» кырӟанэз гожтӥз, вообще, мон солы верай, со тынад шедевр. В основном вань кырӟанъёсын мон со доры мынӥсько вал. Жаль, али ӧвӧл, но всё-таки всё равно со мыным потэ татын, улонын, мон особо уг но куретӥськы кадь, со всё равно кытын ке дорам кадь, вӧзам кадь, тӥни мылкыд кылдытэ. Иван Григорьевыхлэн кык пиосыз будо, Тима но Тиша. Кырӟан, крезьгур соос понна но аспӧртэм дунне. Гитара басьтӥз атайзы кулэм бере. Атайзы кылзыса, адӟыса ӧз вутты ни, сое жаль. Малы ке но со басьтӥз ук, солэн, видимо, сыӵе, шуо, сюлмаз, а ведь атаез кылиз озьы, со сразу туэсь гинэ ортчыса, со гитара басьтӥз и кыкетӥ арзэ со дугдытэк шудэ ини. Первое время было тяжелее, сейчас уже, в принципе, смирились, но всё равно не хватает. Тоже так же не хватает отца. Не было вот понимания того, что его уже нет, и чувствовалось, как будто он в соседней комнате сидит и слушает тебя. Как ты учишься играть на инструментах, познаёшь азы его искусства. Кызьы шуэ, ваньзэ можно берыктыны, кулэмез гинэ берыктыны уг лу. Малы ке но со озьы. Инбамын мон понна кизилиез ӝуатскиз. Нош ноку но, ноку но дораз мон уг вуы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёросысь Исангуртысь культура юртын ужась коллективъёс туннэ Удмурт йӧскалык театрлэн юртаз концерт радъяло. Поттэм уксёез гуртазы черк лэсьтыны кутыны чаклало. Черк ӝутыны кутскизы 2010-тӥ арысен. Дэмен ужаса, та дыр ӵоже солэсь мугорзэ пуктыны быгатӥзы ни. Гурт калык со черкез туж возьма. Малы ке шуоно, милям али гуртын молебенный дом гинэ усьтӥськемын, но отын уже интыез пичи. Но со милемыз туж шумпоттэ, малы ке шуоно, пичиысен со черк мынэ милям школа вӧзын радъяськемын бере. Азьло вуж интыяз ик, пичиысен, если гурт калык черке ветлэ ке, пересьёслэсь адӟе ке вӧсяськемзэс, со ведь совершенно нравственно другим человеком растёт. Тӥни ваньмыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ. Ӟеч луэ.